Grabe talaga, mga madi, tungod nga promo yana ha AJ Salon, tan-awa na kay dumayo kita nga anuwang. Kaya naman, mga madi, igpapakita ko yung kaganapan bago naton ipaunat it aton mga buhok. Let's go! Hi! Hello, mga madi, mga pare, gido dila rumamay, pasilan nga anuwang. So, mga madi, from Dagami, dumayo kita ha San Roque, tan-awan, mga madi, na kun diin adi naka-locate, mga madi, it AJ Salon, atubangan la mismo hit Solana Food, mga madi, ngan syempre, sapit la gihapon it Cebuana Lhuillier. Ada kay dumayo ak, mga madi, bisan harayo ay ako pasilang ginuid nga anuwang, kay an akon nabalitaan ha AJ Salon kuno, mga madi, 1 week it ira pa-promo, 50% off. O, di ba, mga madi, kun it imo one five, may-ada ka na la, mga madi, babayaran nga sobra 700 plus. O, di ba, mga madi? Makakatipid ka talaga, mga madi, kay pwede ka la, mga madi, magdara hin 800. Pwede ka na, mga madi, makagpa-rebond it imo buhok. Sanglit ako, mga madi, kumuyubog ako, mga madi, ha AJ Salon branch. Nga dila mismo, mga madi, ha Tan-awan, ha Barangay San Roque. Ligid la mismo, mga madi, hit karsada nga anuwang tikadto ha Bachelor. Tungod, mga madi, nga may-ada promo nga 50% it AJ Salon ha Tan-awan, na nakakita daw, mga madi, damo it ira customer, pasilang ginuid nga anuwang, labi na nga akon sangkay. Tikang gihapon ini ha Dagami nga anuwang. Bisan ano, mga madi, nga service, ada kay promo iton, mga madi, 50%, 1 week, mga madi, pwede ka magpa-rebond, magpa-hot oil, magpa-Brazilian treatment, ngan bisan paano, mga madi, nga service, pwede ngadi, mga madi, nga anuwang. Bisan, mga madi, pagpalimpyo it im kulo nga mga buaw, pwede ngadi nga anuwang. Ada kay tungod, mga madi, nga tikang pa ko ha Dagami, an akon ginpa-service la, mga madi, it akon buhok, kay rebonded pa ako, mga madi, nagpa-hot oil treatment la ako, mga mads, para diri as in guba-gubaan it akon buhok, mga madi. Bangin kamo, mga madi, malipat it 50% off nga promo, adi po iton ha Tan-awan branch, mga madi, hit AJ Salon. Waray po ha Dagami, yes. Pero may-ada nira, mga madi, ya branch ha Dagami, AJ Salon, nga atubangan la mismo, mga madi, hit market hit Dagami proper. Sanglit ay kamo kalipat, mga madi. Adi ha Tan-awan it may promo. Para hadton mga taga Palo, mga taga Tolosa, Julita, Dulag, Bislig. Ngan bisan ka pa diin, mga madi, basta makakaagi ka ngadi ha Tan-awan, hapit ngadi ha AJ Salon, mga madi, atubangan la iton, mga madi, hit Solana Food. Sanglit pa man, mga madi, ayaw kamo pag-alang, i-grab na iton nga 50% off hit AJ Salon ngadi ha Tan-awan, pasilang kay mayong kala 1 week. O, di ba, dila rumamay pasilang ginuid nga anuwang. Pwede ka magpa-rebond, mga madi, usa ka semana. Charing. Sa mga madi, kahuman ka-apply it aton buhok hin hot oil treatment, adi na, oho, nagtsismisan la anay kami it akon sangkay, nagkumustahan. It amon nga niistorya, mga madi, parte uyab, bado dila rumamay, gingginastusan ko ron. Charing la, mga madi. Maaram kamo, mga madi, iton nga akon postura, may hiranat po ako iton dida, mga madi, pero syempre, kinahanglan naton ilubon. Kay kinahanglan naton, mga madi, magtrabaho, pastilan. Sa mga madi, after 30 minutes sa pagbabad han hot oil treatment an akon buhok, adi na finally, mga madi, ginbanlawan na para ig-blower ngan igplancha nga ano, I'm so excited, mga madi. Ngan adi pa, mga madi, it akon gin-ayunan hini nga nagbo-blower nga staff it AJ Salon ngadi ha Tan-awan, mga madi. Diri mabug-at it iya kamot, sanglit diri ak naul-ulan, mga madi, diri ak nararabutan. Ngan adi na, mga madi, finally, after naton ma-blower it aton buhok, kasa nga nagmamara nga anuwang, adi na ginplancha na it akon madi or an owner, mga madi, hit AJ Salon branch ngadi ha Tan-awan. O, di ba, mga madi? Di pa ngani nahuhuman, nakikita ko na, mga madi, it kahusay ngan it ka-straight it akon buhok. Ngan adi pa, mga madi, may-ada ko pa usa nga nabalitaan, mapatron na kuno, mga madi, it Tan-awan. Na ba daw dila rumamay, sanglit kinahanglan maunat na it imo buhok bago magpatron. Ada kay bisita ngan kuyubog na, mga madi, ha AJ Salon branch ha Tan-awan, mga madi, mismo ada San Roque la, mga mads. Harani la kay makikita mo talaga dayon it ira signage nga AJ Salon ha gawas. Ayaw gud, mga madi, paghulta nga bayaan ka it imo bana katungod nga it imo buhok ka baga na impugaran it postura. Iparibad na iton nga anuwang, kita it akon, oho, ba daw. Dila rumamay, pwede ko niyan rabutan ni iyan, ba daw. Remember, mga madi, nga 1 week it ira promo ha AJ Salon, 50% off. Let's go!